retiennent ici. Il faut que je le voie. Oh. Seigneur, vous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne? Il faut nous séparer et c'est lui qui l'ordonne? N'accablez point, madame. Un prince malheureux. Il ne faut point ici nous attendrir tous deux. Un trouble assez cruel m'agite et me dévore, sans que des pleurs si chers me déchirent encore. Rappelez bien plutôt ce cœur qui, tant de fois, m'a fait de mon devoir reconnaître la voie. Il en est temps. Forcez votre amour à se taire, et d'un œil que la gloire et la raison éclairent, contemplez mon devoir dans toute sa rigueur. Vous-même contre vous fortifiez mon cœur. Aidez-moi, s'il se peut, à vaincre sa faiblesse, à retenir des pleurs qui m'échappent sans cesse. Ou si nous ne pouvons commander à nos pleurs, que la gloire, du moins, soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse sans peine les pleurs d'un empereur et les pleurs d'une reine. Car enfin, ma princesse, il faut nous séparer. Cruel! Est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait, hélas? Je me suis cru aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? Quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que ne me disiez-vous, princesse infortunée, où vas-tu t'engager et quel est ton espoir? Ne donne point un cœur qu'on ne peut recevoir. L'avez-vous reçu, cruel, que pour le rendre? De vos seules mains, ce cœur voulait dépendre? Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était temps encore. Que ne me quissiez-vous? 1000 raisons alors consolaient ma misère. Je pouvais de ma mort accuser votre père, le peuple, le Sénat, tout l'Empire romain. Tout l'univers plutôt qu'une si chère main. Leur haine dès longtemps contre moi déclarée m'avait à mon malheur dès longtemps préparé. Je n'aurai pas, Seigneur, de ce secours cruel, dans le temps que j'espère un bonheur immortel. Quand votre heureux amour peut tout ce qu'il désire. Lorsque Rome se tait, quand votre père expire. Lorsque tout l'univers fléchit à vos genoux. Enfin, quand je n'ai plus à redouter que vous. C'est moi seule aussi qui pouvais me détruire. Je pouvais vivre alors et me laisser séduire. Mon cœur se gardait bien d'aller dans l'avenir, chercher ce qui pourrait un jour nous désunir. Je voulais qu'à mes vœux rien ne fût invincible, je n'examinais rien, j'espérais l'impossible. Que sais-je, j'espérais mourir à vos yeux, avant d'en venir à ces cruels adieux. Les obstacles semblaient renouveler ma flamme. Tout l'Empire parlait, mais la gloire, madame, ne s'était point encore fait entendre à mon cœur, du ton dont elle parle au cœur d'un empereur. Je sais tous les tourments où ce dessein me livre. Je sens bien que sans vous, je ne saurais plus vivre. Que mon cœur de moi-même est prêt à s'éloigner. Mais il ne s'agit plus de vivre. Il faut régner. Eh bien, régnez, cruel. Contentez votre gloire. Je ne dispute plus. J'attendais pour vous croire que cette même bouche, après 1000 serments, d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche à mes yeux s'avouant infidèle, m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même, j'ai voulu vous entendre en ce lieu. Je n'écoute plus rien. Et pour jamais, adieu. Adieu. Ah, Seigneur, songez en vous-même. Combien ce mot cruel est affreux quand on aime. Que le jour recommence et que le jour finisse. Sans que jamais Titus puisse voir Bérénice. Sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur? Et que de soins perdus! L'ingrat de mon départ consolé par avance. Daignera-t-il compter les jours de mon absence? Ces jours si longs pour moi lui sembleront trop courts. Je n'aurai point, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimée. Vous verrez que Titus n'a pu sans expirer. S'il est vrai, Seigneur, pourquoi nous séparer? Je ne vous parle point d'un heureux hyménée. Rome à ne vous plus voir m'a-t-elle condamnée? Pourquoi m'enviez-vous l'air que vous respirez? Hélas, demeurez, madame. Je n'y résiste point. Mais je sens ma faiblesse. Il faudra vous combattre et vous craindre sans cesse. Et sans cesse veiller à retenir mes pas, que vers vous, à toute heure, entraîne vos appâts. Que dis-je? Mon cœur, en ce moment, hors de lui-même, s'oublie et se souvient seulement qu'il vous aime. Eh bien, Seigneur, eh bien, quand peut-il arriver? Voyez-vous les Romains, prêts à se soulever? Et qui sait de quel œil ils prendront cette injure? S'ils parlent, si les cris succèdent aux murmures, faudra-t-il par le sang justifier mon choix?
S'ils se taisent, madame, et me vendent leur loi, à quoi m'exposez-vous? Par quelle complaisance faudra-t-il quelques jours payer leur patience? Que n'oseront-ils point alors me demander? Maintiendrai-je des lois que je ne puis garder? Je ne comptais pour rien les pleurs de Bérénice. Je les compte pour rien. Ah ciel, quelle injustice! Pourtant, juste loi que vous pouvez garder. En d'éternel chagrin, vous-même vous plongez. Ramassez droit, Seigneur, n'avez-vous pas les vôtres? Ces intérêts sont-ils plus sacrés que les nôtres? Dites, parlez. Hélas, que vous me déchirez. Vous êtes en preuve, Seigneur. Et vous pleurez.